That's how Cao uses it. Hot cosplay. Hi guys! Thank you for coming today. Welcome to the Final Fantasy XIV Fan Festival 2023 in London. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. It's like Dynasty Warriors. And also, welcome Michael Christopher Coach Fox. I'll copy. Good job. では最初にですね、まだ絶賛開発中なのでお見せできるアクションそんなに多くはないんですが、イメージをつかんでいただくために動画をご用意しています。And our first new information is about the new job. And as always, rather than have me talk about it, let's give you an exclusive sneak peek with this video showing the job in action. Roll it. Look at that cowboy. Ooh. Harper. 黄金のレガシー新ジョブ第1弾名前をバイパーと言います。二刀流の近接命令 DPS です。All right, so the first of our two new jobs being released with Dawntrail is the dual-wielding melee DPS Viper. バイパーはファイナルファンタジー14完全オリジナルジョブとなってます。Viper is a Final Fantasy XIV original. 世界中から多数いただいた二刀流忍者とは違った二刀流の、正統派剣士を実装してほしいというたくさんのフィードバックに応える形で今回実装が進んでいます。So it was designed to cater to those players around the world who have been asking for a new dual-wield job that's different from Ninja. この黄金のレガシーに向けて、完全新規で企画開発が進んできてます。And it was designed specifically for Dawntrail. アートにも CG にもありますが、今僕が装備しているこのデザインがジョブ専用装備となってます。And as you can see here in the art and from what was shown in the video and what I am wearing, this is the Viper's job-specific gear. ではバイパーの特徴を見ていくことにしましょう。All right, so let's take a closer look at the Viper's characteristics. Melee DPS. ロールは It's gonna be scouting for sure. DPS で装備枠は忍者と同じデックス命令という区分になってます。So the Viper's role is melee DPS with the gear type falling under the dexterity melee category, or the same as Ninja. Yeah, makes sense. 二刀流武器というこの専用の武器を使うことになります。And Vipers will utilize dual blades that are unique to the job. クリックしてね。
対応クラスは存在していないので最初からジョブの状態で使用可能です。 And of course, Viper will not have any required class. You'll start with the job. 条件使う条件は黄金のレガシーの、権利を所有していることといずれかのジョブレベルが80になっていることです。 Leonardo. And the only prerequisites for use being that the players two have, of course, swords. purchased Dawntrail So yeah. expansion and have at least one job at level 80. Alright, so yeah, that's what that shirt meant. そして Leonardo ジョブ uses の two swords. 取得場所クエストの開始位置はウルダハを予定してます。 And the starting location for the job quest will be Ulda. まあ、黄金のレガシー Ooh, スタートに際して条件さえ整っていればすぐに使用可能になりますので、バイパーで、メインクエスト進めていただくのも良いかと思います。 And again, the job should be available immediately at Dawntrail's launch as long as the aforementioned prerequisites are cleared. So if you want to play the whole Dawntrail main scenario as a Viper, you can do that. Alright, 続いてじゃあそのバトルイメージちょっと見ていきたいと思います。 All right, let's Concept. talk about the battle concept. バイパーはこの特徴 passed とし down て by 二刀流武器 the を Wally 使用しま hunters すが using So one a of the Viper sword will blades that use a can pair be of combined to one-handed a single. blades to attack their foes. これを用いたこの二刀流の攻撃とさらにこのブレードを合体させた合体剣という攻撃2つ、持ってます。 But they can also combine these blades in a single two-handed weapon to deal heavier blows. As such, the Viper alternates between crushing enemies with swift strikes with twin blade and dealing mighty blows with the joint ジョブに weapon. なるために攻撃頻度かなり高いジョブになります。 So in addition to dealing swift attacks that are so fast that they feel like they already have haste cast on them, 今回、まだ開 Some 発 of the 中という various こと hunters で、 detained アクショ within ン their まだまだ circuits, so 少 the ない Viper んです can が view their body with 自己 additional power 強 for a brief 化する time. ことで、先ほどねオーラをまとってましたがそういった強力な、DPS を出せる状態という特殊なモードも用意されてます。 and so a Viper also has the ability to summon this special power to temporarily enhance themselves, kind of like you saw with that aura that they had in the trailer. So basically, you're getting that extra DPS. ウェポンスキルの間にアビリティを挟む頻度というのも非常に高いことを想定しているのでかなりスタイリッシュかつ操作頻度が高いジョブとして、現在開発が進んでます。 So Viper is a technically demanding yet highly stylish melee job that affords frequent opportunities for players to execute various abilities in between the weapon skills. ご期待に添えるように、開発を進めておりますのでどうぞこの新ジョブバイパーご期待ください。 All right, the development team is working hard to create something that lives up to your high expectations, so please look forward to it. ありがとうございます。では今のバトルのイメージの説明を踏まえてもう一度先ほどの動画、流してみたいと思います。 All right, so now with all of that I've just explained in mind, let's take one more look at that video. Roll it. Battle theme I might actually keep on. This このコスプレすごくてですね武器ちゃんと合体するんです。 Yeah. Oh! Great job with the cosplay. あんまりやると飾りが取れそう。 Yeah, you should hold off. It's gonna break. Don't break it. 前回の北米のファンレージをお伝えした、プレイヤータウントライオラというところに関して追加の情報をお伝えしていきたいと思います。
All right, so next we're going to talk about that main hub, the main center player hub that the Warrior List of Light will be operating from during Dawntrail. これまでのプレイヤータウンよりもかなり多民族、多くの民族入り乱れた、街という特徴になってます。So this city of Tuliyolao will be far different from the existing player hubs that the players have seen before. これまではスクリーンショットとアートワークでご紹介したんですが、 Screenshot 開発が進み、動画の準備ができましたので、動画でご覧いただこうと思います。So the last time we were only able to show you the city via screenshots and Oh, artwork. video. This time we've prepared some special in-game footage. So with that in mind, roll the tape. Ooh. Seriously, we're gonna be in that area a lot. This will be tent style headquarters for this expansion. The bar area. So before we continue, we had a little message from Soken, our sound director. 今の動画の曲、まだまだモックアップなので、サンプルだと思ってくださいと、伝えてほしいと言われてます。 So he asked me to tell you that the music playing in the video is just a mock-up. なのでもっとすごくなるから期待しててくださいとのことです。 And that the final track will be a lot better. I'm still groovy to it. トライオラー、これまでのプレイヤータウンと異なり、多数の民族、文化が溶け合っているというお話、先ほどしました。 So as I mentioned before, the city is far different from the major cities on Highland. It is a culturally diverse, pluralistic state. トレーラーで主人公と剣を交えていた2つの頭を持つマムージャの王グルールジャジャによって統治された国です。 So that massive two-headed Mamulja that we saw the Warrior of Light fighting with in the trailer, that's the current ruler of the nation and king of the Mamulja, Galul Jaja. このトライオラー、オールドシャーレアンと、カイロで国交があります。 But the Mamulja aren't the only peoples living in the city. On top of that, it appears the city has an established trade route with Old Sharlia. 今回ご覧いただいた、動画ウォークスルーですが、まだまだ NPC の配置が行われていませんが、非常に多くの密度あるオブジェクト、グラフィックスアップデートの効果ご覧いただけたんじゃないかなと思います。 So in that walkthrough that you just saw, you saw that there were no NPCs there. Those will be added later. But hopefully you got an idea of what the town will look like and all of the high quality of all of the objects that we have thanks to our graphical update. では続いてフィールド行ってみましょう。 So next I'd like to introduce you to some of the new areas that you'll find in Tyrol. All videos? トラル大陸のフィールド、まずは前回ご紹介したオルコパチャとヤクテル樹海についてです。 Okay, so first we're going to start off with the two areas that we talked about in Las Vegas, Urcopacha and Yaktel. こちらも開発が進んでまいりましたので、今回は動画で、ウォークスルーご覧いただこうと思います。 And since we talked last, development, of course, has continued, and we are ready to show you some in-game footage. Yay!
That music, that's the temp music. That's temp music for sure. Because that is from Final Fantasy. まだまだ What's that area? 中のエリアではありますが、今回これまで以上に環境設定、自然環境にかなり、注力した自然なエリアというのをご覧いただけたかと思います。Again, what you saw is still under development, but we've worked really hard on these areas, focusing on creating landscapes that feel even more real and natural than ever before. 動画だけだとね、どうしても分かりにくいところはありますが、皆さん歩いて、いただければ、そのグラフィックスアップデートによる、密度の高さ、クオリティの高さ感じていただけると思いますので、楽しみにしていただければと思います。I mean, it's a little bit hard to tell in this video, but we've been taking full advantage of that first graphical update coming with Dawntrail that you're really going to be able to notice this when you get in and play the game. では続いて、ここまでは北米でもお話した情報なので、さらなる新エリアを、アートとスクリーンショットで見ていきたいと思います。But these two areas we already talked about in Las Vegas. Today, we're going to bring you something new, some new areas, especially for London. Yeah, that's the Vanuatu. こちらコザマルカという首都であるトライオラの南に広がっている密林地帯です。Okay, so Kozamauka is a very dense jungle located to the South Tyrol's capital city of Tuliolao. ドントレーラーのトレーラーの中にもあの特徴的な、巨大な岩登場していたと思います。岩のある上部とそれから下部2つのエリアに分かれているのがこのエリアの特徴となっています。All right, so the unique rock formations that you saw in the trailer are located in this area, and they split the jungle into upper and lower areas through which countless rivers flow. 特に上層と that area is totally の split. 間にあ That's る a 巨 two. 大な滝、大爆風も大きな特徴になっています。And there are a lot of waterfalls in between the upper and lower areas as well. ここに住まう部族も、多種多様、新たな出会いが皆さんを、待ち構えています。Yeah. Several different peoples call this region home, meaning there's much adventure to be had. ではこちらコザマルカ、開発中のスクリーンショットをご覧いただこうと思います。All right, so let's take a look at some in development screenshots. 今回ご紹介するスクリーンショットはいずれも仮想からの風景になってます。So the screenshots that we have here are from the area's lower elevations. 今までではちょっと作れなかったような景色、環境、よく見えてるんじゃないかなと思います。We're able to create a new type of area that feels very unique from the areas that we've created in the past. 今回特にですね、空気感とかそれから光の表現というものに非常にこだわって開発を進めてます。And as you can see, special attention has been paid to lighting to create this perfect atmosphere. そしてこちら、昼間の様子ですね。And here is the jungle in midday. 大爆風から流れ落ちた水がいくつもの川となり、支流にこうやって注ぎ込んできていると。And so the waterfalls from the upper elevations feed the countless small rivers that flow out of the jungle to the sea. 右に見えるのが集落ですね。そして中央の木にもよく見ると、上の方に I got a picture Ethan right in the village on the right. わかると思います。And so on the right, you can see a small village, and even in that tree in the center, you can see a small building located within the tree. そしてこちら最後はやや引いた状態の、円形ですね。And so we've zoomed out a little for this next shot. 見たところあまり危険な雰囲気というのは感じられないと思うんですが、果たしてどういった物語になるのか、いろいろ想像していただけると嬉しいです。So from here, it doesn't look that dangerous, but you all know what lurks in the shadows, so. さてちょっと続いてももう1エリア紹介していきましょう。All right, so let's move on to our next area, まずはアートでご覧いただきます。starting with some artwork. Secrets. Wait. What? What? In-game secret? Oh, it's a mistake. Arizona. Bug. It's a bug. Oh no. 先ほどまでご紹介してきたところと随分雰囲気が変わり、荒野のような雰囲気だと思います。It's So either this arid desert-like region is completely different from the previous. southern
America アスパイア or ル巨 more 大なシークレットの文字、もちろんマップオブジェクトではないです。And so we have that big secret. That's not a map object. That's not going to be in the real game, if that wasn't obvious. あのエリアにですね、ものすごく重要なものがあるんですけど、あまりにもスポイラーが激しすぎるので、シークレットって書いといてくれってお願いをしたので、ああなってます。So yeah, what we have there is something that is very, very pivotal to the story. It's a huge secret, and we didn't want to show it here because we wanted you to experience it in game. So I made sure that they put secret up there. なので、この基調講演などでお見せしてしまうと、皆さんの楽しみをね大きく損なってしまう可能性があるので、ぜひですねプレイヤーの皆さんご自身で見ていただけたらなと思ってこういう対応をさせてもらってます。Again, we want to show a lot of information here, but we also don't want to ruin your game experience. And so for this, because Better not be alligators again. It's so exciting, and we want you to experience that in game, we've decided to keep it under wraps for now. このエリアの名前シャロニ荒野と言います。All right, so the name of this area is Shaloni. Shaloni. トラル大陸中央部に広がる荒野。It's such a Tyrol. So it is a relatively flat, rain-starved region in central Tyrol. 西林線が発見されたことによってこのエリア Construction of a railroad. 進んでいます。But here, civilization is experiencing a boom due to a recent discovery of ceruleum deposits. 西林線ってちょっと日本語で言うとね、何ってなると思うんですけど、西林水の湧き出る泉のことですね。And so basically, there are these kind of springs where the ceruleum bursts up through the ground. さあこの大陸での冒険、だんだんなんか夏休みなのか本当にっていう感じにちょっとなってきたかなと思います。So again, we mentioned summer vacation before, but the more we see of Tyrol, the more we realize, the less we understand about Tyrol. じゃあスクリーンショットもまだ開発中ですがお見せしましょう。 All right, but let's take a look at some in development screenshots. かなり広い荒野が広がってますね。So yes, unlike the dense jungles that we showed before, this area is a lot more open. このエリアはあれですね、バイクのマウントなんかが大変似合いそうですね。So yeah, it looks like this would be a good place to break out your motorbike mounts. 機械化、それから、技術進歩というのが目覚ましく進んできており、さまざまな人や物との出会いが皆さんを待ち構えています。So yes, you'll see a lot of newer technology and machines, as well as encounter the people that built them. 先ほどのね、シークレットの部分がね、一番このエリアの特徴なんでお見せできなくて残念ではあるんですが。Map did show a Again, as I said before, this crater-like area area. also hides a very, very big secret, but one that I won't be showing today. この後のまた情報でもちょっとずつあれこんな雰囲気なのかなみたいな情報出てくるので、この後の、基調講演もちょっと見ていってください。But again, we won't be talking about it today, but there may be some things, some hints and other things that we have for you today that may give you a better idea of what is in that secret area. もちろん荒野ばかりが広がっているわけではなく、このエリアこうした地域もあってですね、さまざまな文化の融合というのが、行われています。Of course, it's not all empty wastes out there. The area features locations such as this one too, that are populated by a variety of peoples. かなりの、ドラマ性高い物語用意していますので、ストーリー展開にぜひご注目ください。Right, as for what drama awaits you here, as well as the other areas that we showed today, you'll just have to look forward to it. では、エリアの紹介これぐらいにして、前回北米でご紹介したペルペル族に続き、もう一ユコ部族ちょっと紹介してみようかなと思います。So moving on from areas, next Are we up, the we'd one? like to talk a little bit about the types of peoples that you'll meet in Tyrol. これはね、皆さんちょっと見たことがあるだろうなと。So this next one, some of you may recognize them. こちら Moblins. 名前をモブリン族と言います。 And they are called the Moblins. エオルセア地域ではゴブリンと呼ばれている部族ですが、基本的には同一部族ですね。So they strongly resemble the goblins that reside in Eorzea, but they have their own unique characteristics. ちょっと特徴をご紹介しましょう。 And let's take a look at those characteristics. 先ほどご紹介したコザマルカに住む、一つの部族です。
So these moblins mainly reside in the previously mentioned jungles of Kozamauka. 三大州に住まうゴブリン族はメカが大好きでしたね。So, and unlike the goblins of the three great continents who are expert builders and tinkers, こちらは調達の達人ということで大きく考え方が異なっているようです。these moblins are experts in gathering and procuring items. 彼らとの協調でですね、どんなものづくりが、行われていくのか。These are the crafters, while the goblins are. Oh, I mean, these are the gatherers, while the goblins are the crafters. 絡んでくる可能性が非常に高いんじゃないかなと思います。And so, with these moblins and allies, just think of all the wonderful things that adventurers might create, especially our crafters and gatherers. では、エリアの追加情報をお届けしてまいりました。All right, I think that's about enough today. That's all we can say regarding Tyrol. では、さらに黄金のレガシーのコンテンツも含めた全体の内容、北米の基調講演おさらいしつつ新情報を混ぜながら進めていきたいと思います。Now, I'd like to talk more about the other features and content that await Warriors of Light in Dawntrail. I really love the paladin gear. 皆さんのおかげでついに皆さんのレベルが100に到達することになります。So as you know, we'll be taking the level cap into triple digit territory, level 100, and that's thanks to you. 皆さんレベル最後どれぐらいまで行きたいですか？ How far do you want to go? We're at 100 now. How far do you want to go? 2000! ねえ、あんまりレベルの桁が上がりすぎてもね。The UI, you need more space. Yes, yes. Yeah, too many numbers. EXP, That's right. The XP bar is just. せっかく一回ね、桁下げたのに。That's right. We got rid of some of those zeros, so we're gonna have to add. もちろんクラフターやギャザラーの皆さんもすべてレベルキャップ100に、させていただきます。And of course, this will be for all jobs, including disciples of the land and hand. Or battle では content. 続いてバトルコンテンツに関してちょっと新情報も交えつつお伝えしていきたいと思います。 All right, next, I want to talk a little bit about some of 7.0's core battle content. We have some new things to show you as well. まずフィールドの Base アクティブ hunts, タイム treasure hunts, いやそれから questing side quests, alright. 新しいトレジャーハント、これらすべて、いつも通りしっかりたくさん用意させていただい Nothing て new ます。 there. So, active time events, the fates, the hunt, treasure hunts, we're going to have all these. でもちろん新しいダンジョンというのもたくさんあります。 And of course, we're working on many new dungeons as well. ダンジョン It's a dungeon. It's a dungeon. ダンジョン Elegance again. ですね、これまで以上の、同数しっかり用意させていただいてます。制作順調に進んでます。 Okay, and we're going to have at least as many dungeons as we had in the past expansions. 今回はいくつかのダンジョンについてスクリーンショットやアートワークでちょっとさらにね追加情報としてお伝えしていこうと思います。 Right, so next, let's take a look at some art and screenshots showcasing a few of those dungeons in development. と言いながらこのアートも新情報だよね。 But yeah, this art, this is awfully new. まずスクリーンショット1枚目。 Boat ride. Off to our first screenshots. ダンジョン This is a dungeon. ダンジョン This is a dungeon. Dungeon? Area? Dungeon. It's a dungeon. It's a dungeon. Yes. Okay, as long as you're sure. ダンジョンというとねどうしてもこう洞窟をイメージされがちなんですが、この一見川の普通のフィールドに見えるところこちらダンジョンで、なんとジャングルクルーズからスタートします。 So yeah, when people think dungeons, they usually think like caves, but looks like this one will start off as a river cruise. ちょっとどんな戦闘とかね、キャラクター同士の掛け合いとか繰り広げられるのか今からちょっと楽しみですね。 But I'll let you imagine what kind of battles and player interactions are going to go on there. Rich people.
でもちょっと落ちたくないね。 I don't want to fall in the river, though. No, no, not a good idea. ね Like なんか crocodiles, そう piranhas. やられそう。 Yeah. こちら、まあ、一見するとちょっとアートワークにも見えるかもしれませんが、おーこちら実機の、Basically a whole big aisle. になります。 So I know this looks a lot like artwork, but this is an actual in-game screenshot. 川登りなのか川下りなのか、それらを向かった先がこんな感じです。 So yeah, are we going upriver or downriver? Who knows? But at the end of the cruise, this is what awaits. いやアートに見えるよね。 It does really look like artwork. この環境セットアップしている開発者、今回ロンドンのファンフェス来てますんで、後ほど開発パネルでもこういったお話ししてくれると思います。 So yeah, the team that actually worked, one of the members of the team that actually worked on this, and the environment team is here today, and is going to be up here on stage. So looking forward to meeting and hearing what he has to say about this. Oh. さてさらに雰囲気 The William 一変して crystals? 全然また変わった、これもダンジョンです。 On this- All right, and now we're somewhere completely different. This also is one of the new dungeons. これもねなんかアートに見えるね。 This is also very, yeah, it looks like art. こちら外なのかそれか何かの一部なのか、自然地形と人工物の間に何か紫色の新植物、存在してますね。 So is this somewhere outside or inside? Is it a part of something? Are those natural formations or man-made? And what are those purple things growing everywhere? 先ほどのエリアをもう少し上がったところになるんでしょうか。 And here's another look of the same dungeon, but up from a little higher. 明らかに、雰囲気遺跡と思われるものがあるんですが、ちょっと雰囲気異様な感じですね。 So yes, we can see some strange architecture that resembles ancient ruins. これまでに光の戦士 That's totally a boss area. Boss arena right there, that circle. ともちょっと違った印象 On に the なってい left. るんではないかと思います。 So yes, this is far different from any place the warriors of light have journeyed before. では I know my ダンジョン circle の arenas. 話最後にですね、開発中の他のダンジョンの、まだちょっと実機はお見せできないんですが、アートワークを2枚ほど持ってきましたので、ちょっとご紹介していこうと思います。 So finally, we have some artwork for 2 more dungeons that we'd like to show you, but you're going to have to use your imaginations to visualize how they're going to turn out in-game. まず1枚目、 Are these actual artwork? So this is our first. まあこちらまさに It's a dungeon. It's a dungeon. It's a dungeon. Square boss arena? 古代の遺跡のようですが、しっかりしたこういうね構造を持ってるっていう風にねアート見えますね。 But again, this also has that look of sturdily built ancient ruins to it. こちらはすでに、レベルデザイナーのレベルデザインが終わり、そのレベルデザインに合わせた、構造をアートチームがこうデザインしてってるからですね。 Okay, but what you see here is not concept art. In fact, the level design for the dungeon is already complete, and this artwork was created to help the modeling team. 本当はですねこういう端のあたりにですねアート担当者のこうスタッフからの注意書き、モデリングするための注意書きとか設定がものすごい数書き込まれてるんですが、さすがにねお見せするわけにいかないのでちょっと消してきました。 So now, artwork Does like remind this, me of Ronco. usually has a lot of text written in the margins to help the designers. It's filled with lore and secrets. But we just kind of cut that out because, to avoid spoilers. Sorry. そしてもう一枚。 Okay, and now for the surprising one. Elegance. メカニカル Summer vacation? Summer vacation. Summer vacation. Yes. Okay. Maybe cold capsule. There's a giant CPU fan on the left. Because it's so hot. Maybe. Okay. こちらもダンジョン、しかもメインストーリーに登場するダンジョンなんですが、あまりのね機械文明の発展にちょっとびっくりしますね。 So yes, this is a dungeon for the 7.0 main scenario, but It's inside the computer. There's a giant CPU fan on the left, and on the right is the 詳 all-in 細な解説は liquid 差し cooling. 控えますが、やはりこの 7.0 の冒険、単なる光の戦士の夏休みでは Z シリーズも、ナノテ X シリーズ頑張って、これらすべて作ってまいります。 So we'll be adding new variant dungeons, a new 8-player raid, and a new ultimate raid that will be just as challenging as those that become before. そして当然ながら
アライアンスレイドも新シリーズ始まります。And Who's of it gonna, course, we can't forget our alliances out there. what's it gonna be? 今日ここではですね、 Are they gonna show us? その次のアライアンスレイドが一体どんなものになるのかご紹介したいと思います。 And so, here in London, we are excited to finally announce our latest Alliance Raid series. Who's it gonna? Echoes of Vanadil. It's Final Fantasy. Final Fantasy 11. Holy shit. ありがとうございます。 Thank you. Thank you. 次のアライアンスレイドシリーズのタイトルはエコーズ・オブ・バナディールというタイトルでお届けします。 So, our newest Alliance Raid is Echoes of Vanadil. MMORPG として大先輩であるファイナルファンタジー11運営開始からすでに21年、その運営20周年を記念して我々、次なるアライアンスレイドシリーズはそのファイナルファンタジー11の世界を垣間見る冒険をお届けしたいと思います。 So, to celebrate over 20 years of Final Fantasy XI, we are turning to our MMORPG Senpai Yes. and stepping into Vanadil to get a glimpse of this wonderful, exciting world. 果たしてどんなストーリーどんなボスが How- 登場するのか、ぜひご期待ください。 As for what story will feature, who you will meet, what bosses you will fight, we can't tell you that. もちろんファイナルファンタジー11から続くねこのファイナルファンタジーシリーズの長い MMO を楽しんでいただいている、そして今もねファイナルファンタジー11遊んでいただいている方にも楽しんでいただける内容に仕上げていこうと思ってます。 But we can guarantee that it will be something that longtime fans of Final Fantasy XI and even players of fans right now will be able to truly enjoy. さあじゃあちょっと質問していいですか。 So, speaking of which, I have a question for all of you. 11今もやってるんだよなって。 How many people out there are still playing 11? おおありがとうございます。いやいやもう11はめちゃくちゃやったよって。今は14やってるけど11めちゃくちゃやったよっていう。 And so, how about people that, I'm playing 14 right now, so I don't have time for them, but I played a lot of 11 back in the day. ああすごいありがとうございます。ありがとうございます。長らくですね我々スクエアニックスの MMO を支えていただいて本当にありがとうございます。 So yes, thank all of you who've been supporting Square Enix through our MMORPGs for such a long time. おそらくですね配信を見てくださってる、方々も大いに今ね手を挙げてくださってるんじゃないかなと思います。 And I bet a lot of people watching on the stream as well have been raising their hands. ぜひぜひご期待ください。 I didn't finish all of it, but ではさらに、 I hope the play online music plays 継続してアップデートしていき sometime during the ます raid. よというお話をちゃんとしておこうと思います。 And of course, we're going to continue our updates of existing contents as well during the 7.x series. もう一個一個は説明しませんが I'm not going to explain each of them here, but you get the idea. もう Alright. これらは一個ずつ言いません、引き続き 7.x でも大量のアップデートをお届けしていく予定です。 So yes, you can expect updates of all the content you see here. そしてまあこれだけじゃなくてですね I think it's something we knew from Las Vegas. こちらも予定してます。 But it's also pretty But obvious. we have something even more special. And A new limit. A certain. 青魔同士リミテッドジョブとして登場してい Is ます it が going to be Beastmaster or Puppet Master? 新しい次なるリミテッドジョブというものの開発を今進め始めてます。 all right, to go alongside Blue Mage, we are currently working on an all-new second limited job. まあ実装までまあちょっと Beastmaster or Puppet Master? Those are only two I can think of. しばらくお待ちいただくことにはなりますが、新しい 7.0 じゃないや 6.5x で実装されるコンテンツ動画をご用意してきましたので、まずそちらをご覧いただこうと思います。 And so now for our next announcement of 6.5x content, we have this special video. Roll it.
The costume minions. ありがとうございます。 Thank you. というわけで大変お待たせしました、ファイナルファンタジー14のゴールドソーサーにいよいよフォールガイズが実装となります。 All right, you've been waiting a long time for this. Fall Guys will finally be available in the gold saucer. October 31st. パッチ 6.51 ということで、 6.51. 実装日出てますね。10月31日パッチ 6.51 リリースとなります。 All right, and as it says here, it's planned for release on October 35th. Patch 6.51. Soon. 10 days. もうすぐだね。 Yes, in just a week. 今回動画で、ご覧いただいた通りフォールガイズのエッセンスを、入れつつフォールガイズチームにも監修してもらいながらファイナルファンタジー14独自の味付けを行ったコラボレーションアトラクションとなっています。 So as you saw in the trailer, this collaboration will maintain that Fall Guys aesthetic. We had people from the Fall Guys dev team help us out, make sure that we followed that. But it will also feature this unique Final Fantasy XIV spin on all the frenetic Fall Guys gameplay we know and love. こちらのコンテンツ24人まで同時にプレイすることが可能で、もちろんマッチングにも対応させていただいてます。 This content is designed for groups of 24 players, with, of course, random party matching for players who don't arrive with their own alliance. でこちらのフォールガイズなんですがちょっと特徴がありまして、開催が、不定期というか何ヶ月かおきに開催されてしばらくお休みして開催されてしばらくお休みしてという数ヶ月おきにオープンとクローズを、繰り返していく予定です。 Okay, so one unique characteristic with this content is that it's not always going to be open. There will be periods of time where it is available and then period of times when it's not available, and we'll be repeating that over a cycle. どうしてもそうしないとこう一気にねやったらまた人が他のところ行っちゃってみたいなことになるので定期的にやっていきますのであまりね焦らずに皆さんの時間のある時に開催と合わせてやってってくれればと思います。 Again, we want to keep the balance between the two games and keep that fair. So we're going to have, again, times on and times off so you can enjoy the Fall Guys content and then go back to other content. もちろん多数のオリジナル報酬ご用意しておりますのでぜひプレイしてそれらのギアも手に入れてみてください。 And of course, there will be a great deal of unique prizes for those who participate and win, so please look forward to it all. ではもう一つ6.5X シリーズで実装となる、特別なクエストについてお伝えしようと思います。 And next, we have one final big announcement for a special quest that's going to be appearing in the 6.5X series. こちらも動画でまずはご紹介したいと思います。 We have a video to introduce this big announcement as well, so roll it. Hey! Please, the outfits.
Yes! Turgle mount! Baby Turgle outfits! The glam! ありがとうございます。というわけでですね、ファイナルファンタジーシリーズ最新作16とのクロスオーバークエストのお知らせです。 That's right, we can finally announce our Final Fantasy XIV, Final Fantasy XVI crossover event.